ndiye kodi tingaphwanye bwanji chiganizo chopanda thambi? Pali njira ziwiri zimene timagwiritsa ntchito pophwanya ziganizo zopanda thambi. Njira yoyamba ndi njira imene timayang'ana magawo a chiganizo. Pophwanya ziganizozo timayang'ana magawo a chiganizo. Njira yachiwiri ndi imene timawunika mtundu ndi ntchito za mawu omwe ali mchiganizo paokha. Njira imene yachiwiri imafunika kuti iweyo ophunzira ukhale kuti wazama pa mitundu yonse ya mawu mchiganizo, ndipo ukudziwanso ntchito za mtundu wina uliwonse wa mawu mchiganizo. Mwachitsanzo, ukudziwa kuti kuchichewa kuli dzina, kuli mlowam'malo, kuli mlonjezi, kuli mperekezi, kungotchula zochepa. Ndipo ukudziwanso kuti tikamaona dzina timaonanso muli mitundu ya mayina, muli ntchito za mayina ndi magawo ena ngati chimodzi ndi zambiri. Ndi zimenezo tidzaona kutsogolo kuno pamene tidzaona njira yachiwiri. Koma lero timafuna kuti